Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning January shata 14, maji ta shata 17 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maren Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Manmaw Muklum kaw January 14 ya shani KIA hpyen hpung hte sit kawmashin hpyen hpung ni num jaw kalang bai gasat gala majan byin ai lam shawng lam shi sawk ni kawn chye lu ai. Jahpawt hkying 6 aten daram kawn htu shadut htim gasat majan byin ai re hte sit kawmashin dap maga kawn nbungli bawm, darung bawm, laknak kaba si ni hte n-gun dat ninghkap shingla gasat nga ai re. Putau-u ginra, Hkawng Lang Hpu ginra de sit kawmashin dap kawn hpyen n-gun 200 daram gaw malu masha, sanat, machyu pala hte hkrak hpyen n-gun htu jat bang nga ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Ginra kata hpyen masa dingyang shaja hkat nga ai rai nna, sit kawmashin dap ni kawn ya na zawn hpyen n-gun tsa lam hku htu jat nga ai hte mare kata hpyen rim lahkawn ai lam, mungshawa ni hpe san jep ai lam, mungchying masat jep ai lam, ginra masha ni hpe rim adup zingri ai lam ni mung dingyang galaw nga ai majaw, hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta grai sadi maja ra nga ai lam ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Sit kawmashin dap ni kawn ginra kata de gun rai htaw shalai ai lam hpe mung hkum pat kau ai lam, aten shata galu wa sai re majaw, ginra kata malu masha jum hprut wa ai lam, gun rai manu ni laju lai rawt tsaw wa ai sha n-ga, grau nna tsi mawan ni n shang mat ai majaw, ginra masha ni yak hkak kyin jut ai lam law wa nga ai hpe matut sagawn chye lu ai. Ya aten sit kawmashin dap ni kawn gaw, mungshawa ni hpe masat shingte tawn nna, nbungli bawm, darung bawm ni ading ding gap jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, mungshawa ni hkrit maja let sha nga ra ai lam matut sagawn chye lu ai. Sadung ginwang daw kata na mare kahtawng ni hkan mare up hkang salang ni hte hkamja magam gun ni kawn asak kaba sai dinggai dingla ni hte mungshawa ni a hkamja lam ni hpe dingyang kawan jep joi gawn lajang ya nga ai lam tsi magam gun ni shana wa ai kawn chye lu ai. Tsi rung tsi jaw gawk hte tsan ai mare kahtawng ni hkan sa du let asak kaba sai dinggai dingla ni a hkamja lam hte seng ai tsi ni hpe hkan garan jaw ai lam, n-gun tsi garan jaw ai lam, hkamja hkra grau nna hkawm sa lu na matu ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng ni galaw ai re lam, Shangaw ginwang daw na salang langai tsun ai kawn chye lu ai. Mungshawa ni hpe tsi jaw gawk n lu san ai, n lu tawn ai kaw, tsi chyi ya ai, mobile, tsi chyi hkawm ai bungli hpe ma galaw la lu sai. Dai kaw na ngut na nang Sadung ginwang daw de bai galaw, Sadung ginwang daw kaw ma, nkau hkan ni gaw tsi jaw gawk lu tawn ai le, nkau hkan ni n lu tawn ai, n lu tawn ai shara hkan na, machyi makaw byin taw nga ni hpe hkan wan katsan let, tsi jaw tsi htu ya lam ni ahkam e hkan galaw nna, shawoi hkan ni n lu shang ai hkan ni ma yawng lu shang da sai. Mung masa hpyen masa mayak amyu myu a majaw, tsi rung tsi jaw gawk grai n lu tawn ya shi ai mare kahtawng buga ni de hkamja dap magam gun ni hte mare up hkang salang ni kawn ta gindun nna, tatut tsi gawn lajang ya ai lam, mungshawa ni a hkamja lam grau nna gring grak wa lu na matu, shata shagu dingyang du kawan ai re lam sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.